orang selalu mendekat dengan makanan. Orang ada ketakutan. Ini jawabannya. Project Manager Indonesia Build Revitalizing Informal Settlements and Their Environments RISE at Monash University Kerry Burge didampingi RISE Indonesia. Koordinator Fitriyanti Awaludin, Unhas RISE Focal Point Ansariadi SKM, MSCPH, PHD, RISE Build Team Leader Dr. Eng Ihsan Latif, Dr. Sakapati, dan segenap tim Revitalizing Informal Settlement and Their Environments, RISE, atau pengentasan kawasan kumuh di Makassar menemui Wali Kota Makassar Dani Pomanto di kediaman pribadi, Jalan Amirullah, Makassar, Selasa, tanggal 7 Juni tahun 2022 malam. Mereka menyampaikan terima kasih atas dukungan penuh Dani terhadap program RISE yang dikerjasamakan dengan Monash University, Pemkot Makassar, dan Unhas di Makassar. Dalam bahasa Indonesia, saya juga manusia. We are. And we together. Oh, thank you. Ya. Makasih banyak. Tentang first impression. Pertama kali ke Makassar ini atau? This is the first time you come here. How many times? Before COVID, I came here many times since 2017. So I have a long history with Makassar and with my colleagues in RISE, and very close to my heart. Kayak kemudian selanjutnya apa yang tujuannya yang kedatangan ini? Kedatangan untuk apa? Every year comes to Makassar is for what? For RISE. For For the RISE program is to collaborate with my colleagues based in Makassar. Oh ya. Jadi bagaimana pertemuan ini dengan Bapak Wali Kota? What is your expression with the mayor? We just came to thank him for his support. He has supported RISE since 2017 and continues to support RISE, and we're very grateful for that. And it has contributed to RISE's success. Jadi masih ada hubungan kerjasama selanjutnya. Iya, jadi kita sangat berterima kasih kepada pemerintah kota yang selama ini telah memberikan dukungan yang besar terkait dengan program RISE. Iya. Jadi kapan ini kembali? Sudah mau kembali? Dia akan kembali besok. Oh, besok sudah kembali ke Australia. When you leave? In 6 hours. Oh, 6 hours. Oke, itu saja.